睇睇第37條，in the figure 喺圖裏頭啦，LM is the diameter of the circle，LM 係圓嘅直徑啦，KN is the tangent to the circle at K。嗱，KN 咧就係咧呢個圓啦，喺 K 點上面嘅一個切線。LPM is a straight line，LPM 係直線啦。If LM perpendicular NP，如果 LM 同 NP 互相垂直啦，and 咧 angle 個 KNP 咧係53度，find求 angle 個 LMK。嗱，點樣做咧？一開始咧 angle 個 LKM 係90度，理由就係 angle in semicircle 啦，中文就係半圓上啲圓周角。跟住 let 啦，假設 angle 角咧 LMK 係 theta，然後咧計多 angle 角 KLM 咧就係90度減 theta，咁都係根據翻咧 angle sum of triangle 啦，三個人內角位計。angle 角 NKM 咧係得 angle 角 KLM 啦，係得90度減 theta，理由就係咧 angle intersect segment 交錯公形嘅圓周角。嗱，跟住我睇翻咧一個多邊形啦。嗱，angle 角 NKL 加 angle 角 KLM 加 angle 角 LPN 啦，再加 angle 角 KMP 啦，就係等於咧180度乘括4減2。咁當針對翻咧 KLPN 呢個四邊形去計啦，理由就係 angle sum of polygon 多邊形嘅內角和。好啦，然後啦，我代翻啲角落去啦。無論我哋剛剛計到嘅角啦，又或者題目俾咗我哋嘅角啦，咁計到咧90度減 theta 加90度啦，再加90度減 theta 加90度再加53度咧，係得360度。最後覺得 theta 咧係26.5度啦。